Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-ni ad wen-d-fkeɣ les réponses i les questions i wen-d-poseɣ akken tikkelt iɛeddan, anida argaz, ma d netta ara yextiren, ma ad gardin aqcic neɣ xaṭi. Au fait, xedmeɣ-awen-d aṭas les questions pièges. Acuɣer i wen-d-ttakeɣ les questions pièges? Parce que tout simplement, ma ur tɛacem ara lḥaǧa, jamais ad tt-id-imaginim, neɣ jamais ad s-d-tafem, par exemple, une solution. Avant ad wen-d-fkeɣ les réponses, ad wen-d-ḥkuɣ une histoire très, très triste, très malheureuse. Tfehmem-iyi-d? Et la fin de l'histoire, d lḥaǧa en quelque sorte, mais c'est une très, très bonne moralité. Tagini, teɣra-yi-d yiwet tmeṭṭut iḍelli. Sɛeddaɣ yid-s waḥed kra n snat swayeɛ nekkni d lehdur. Teḥka-yi-d l'histoire-is. Zemreɣ ad d-iniɣ, à la fin, iqerḥ-iyi lḥal. Iqerḥ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Acuɣer i yi-iqerḥ lḥal? Tenna-k argaz-is, deg wasmi i llan warraw-is d imecṭaḥ, yuɛer, yuɛer wergaz-is, parce que yebɣa wergaz-is ad d-ffɣen warraw-is akken yebɣa netta. Tenna-k, nezzeh la vidéo-ik anda i d-theddreḍ akken ɣef tlata warrac-nni, anida yiwen iqqar-as i mmi-s ffeɣ-d d ṭṭbib, am kečč i k-tefkan i k-iɛeǧben. Wayeḍ iqqar-as a mmi, ffeɣ-d akken tzemreḍ. Wis tlata-nni yeqqar akken, kunwi tessinem ara, d iɣyal, d iɛeggunen, ṭil flan, acuɣer iḥrec, kunwi ur teḥricem ara? Tenna-yak d argaz-iw. Tenna-yak argaz-iw akka i yettwaxdem. Tenna-yak ass-agi, inezzeh la vidéo-nni-inek, tenna-yak yenna-yi-d, c'est vrai akka i ttwaxedmeɣ, yerna deg mi inezzeh la vidéo-nni, qerḥ-it lḥal ciṭuḥ. Mačči d tagi bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ. L'histoire i yellan triste, c'est encore pire que celle-là, c'est la suite tagi. Tenna-k, asmi yuɛer wergaz-iw, asmi llan warraw-iw d imecṭaḥ, yuɛer, yettɛeggiḍ fell-asen, des fois yekkat-iten. Tenna-k teqla teqcict-nni tameqqrant, tenna-k tettdifandi ayetma-s, tettdifandi-yi, même nekkini. Tenna-k umbeɛd baba-s ur s-iɛǧib ara lḥal, acuɣer i tettdifandi ayetma-s, acuɣer i tettdifandi yemma-s. Tenna-k tikkelt ad tt-iwwet, tikkelt ad iɛeggeḍ fell-as, tikkelt akka, tikkelt akka. Tenna-k yiwet tikkelt kan iɛeyya deg-s, iɛeyya deg-s, iɛeyya deg-s. Ḥaca tin i s-d-ittarran deg uxxam. Yenna-k d acu i yexdem? Iruḥ ɣur-s, yenna-yas écoute, yufa-yas-d yiwen wergaz ad tejweǧ yid-s. Tenna-yas voilà, yenna-yas voilà, argaz-agi ad taɣeḍ. Tenna-yas d lemzeyya, ad taɣeḍ, ad ffɣeɣ deg uxxam-agi, ad ffɣeɣ lhemm-nwen merra. Sauf que taqcict-nni teḥrec. Truḥ tehder d wergaz-nni-ines, tenna-yas à condition, tenna-yas ad hedreɣ qbel yid-s. Imi ara hedreɣ yid-s, ma d agla ufiɣ-t yelha, y a pas de problème. Ma ur yelha ara, ur t-ttaɣeɣ ara. Ini-as baba-s, yelha neɣ ur yelha ara, taɣeḍ. Truḥ tehder yid-s, tufa-t awa, ça va pas. Truḥ-d ar yemma-s, tenna-yas a yemma, tenna-yas xaṭi. Tenna-yas argaz-agi diri-t. Tenna-yas iḥemmel iman-is kan, netta kan, netta kan, netta kan. Tenna-yas nekkini ur zmireɣ ad ɛiceɣ d lɛebd i iḥemmlen ḥaca iman-is. Tenna-yas ur zmireɣ ara. Tenna-yas a yelli, acu ara m-xedmeɣ, d baba-m i yettkumandayen, teẓriḍ mačči d nekkni. Txemmem akka, tenna tekker tmeṭṭut-nni, tenna-k nniɣ-as i baba-s, nniɣ-as voilà, atan waqila ur tebɣi ara, ini-as aḥeqq Rebbi, ini-as ur tensi deg uxxam-agi, ini-as a lukan ur tqebbel ara, arma nekreḥ-tt, mačči d yelli, ad tejweǧ, ɛyiɣ deg-s, ɛyiɣ deg-s, ɛyiɣ deg-s. Xedmen akka, forcin taqcict-nni, texdem akka, truḥ tezweǧ. Umbeɛd, asmi tezweǧ, winna, amek i yexdem? En fait, du jour, waḥed un mois après, neɣ le mois de mariage, neɣ 2 mois de mariage, argaz-nni yettbin-asen d lɛali-t, yettruḥu-d ɣur-sen, ar iḍulan-is, taqcict ur tettruḥ ara, puisque forcin-tt imawlan-is ad tejweǧ, donc ur ten-tettlaɛ ara. Donc argaz-nni yufa-tt-id kan akken d ssebba. Donc iruḥ, yuɣal manipuli taqcict-nni, akken ur tettlaɛ ara ayetma-s, akken ur tettlaɛ ara yessetma-s, akken leḥbab-is daɣen ikkes-as-ten, le système-nni manipulateur-nni ur d-hedreɣ akkenni. Sauf que argaz-nni-ines yettruḥ, deg mi ara d-yekker, yettruḥ axxam iḍulan-is. Chaque semaine, deux fois par semaine, ad iruḥ ar dinna. Ad sen-yeqqar, semḥet-iyi, aql-i ruḥeɣ-d ad ken-ẓreɣ, yelli-twen ur tebɣi ara ad ken-tẓer, donc d acu wen-d-nniɣ lḥaǧa kan, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ur s-qqaret ara belli ruḥeɣ-d ar dagi. Xaṭer lukan ad s-iniɣ ruḥeɣ-d ar dagi-nni, ad tefqeɛ fell-i, ur yi-tettlaɛ ara. Neɣ mulac, ad tkumaṣi daɣen leɛyaḍ fell-i, tessnemt amek i tettwaxdem. Parce que tameṭṭut-nni asmi tt-yuɣ, teḥka-yas-d. Tenna-yas baba akka, baba akka, yemma akka, yemma akka, et cetera, et cetera. Et donc, ikumaṣi wergaz-nni cwiya, cwiya. Umbeɛd, yuɣal, à un certain moment, yettruḥ-d ar dinna ar imawlan-agi daɣen-ines. Iqqar-asen, voilà, atan nekk xeddmeɣ, tettekkes-iyi ṣṣurdiyen-iw, tettxelliṣ, txeddem ayen i s-iɛǧeb, tettruḥ ar ikuwafuren, tettruḥ ayen. Après, baba-s iqqar-as, a mmi, semmeḥ-iyi, wallah, ad k-d-iniɣ, arma newwi ddnub deg-k a mmi, neẓra-tt akka tettwaxdem, semḥeɣ, semḥeɣ. Umbeɛd ad ixdem akka wergaz-nni, d lǧib kan, ad ixdem akka, ad d-irfed iṣurdiyen, ad s-yini, ax wagi kečč ur sen-teskanay ara, ax ruḥ ad d-taɣeḍ quelque chose i keččini. Gma-s-nni daɣen-nni, itternu-yas iṣurdiyen i wergaz-nni. Umbeɛd yewweḍ-d un certain moment, yewweḍ ɣer baba-s-nni d yemma-s, teqcict-nni, yenna-yas, voilà, zeɛma am akken ixebbec akka ciṭuḥ iman-is, icerreg lqecc-is, yenna-yas, voilà, yenna-yas, ur zmireɣ ad gneɣ deg uxxam, yenna-yas, tewwet-iyi, tfaq-iyi belli tettakem-iyi-d iṣurdiyen, tekkes-iyi-ten, tesgala fell-i, yerna truḥ teqqar i medden, ay, ad tɛeggeḍ fell-i kan, ad yi-d-tewwet akkagi, ama s ufenǧal, ad yi-d-tewwet, ama s lḥaǧa, yenna-yas, ad teffeɣ ɣer berra ad tettɛeggiḍ, ccɣel am akken d nekki i tt-iwten. Atan yesɛa, après, iqqar-as wergaz-nni, iqqar-as, semmeḥ-iyi a mmi, semmeḥ-iyi, iyya ad t-id-iṭṭef akka, iqqar, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Tameṭṭut-nni teqqar-as, semḥeɣ, semḥeɣ. Après, qqim tura ččeḍ, ad s-d-xedmen ad yečč, ad s-d-xedmen, ad s-d-xedmen, ad s-ttun dinna, ad igen dinna. Après, s-qqaren, nruḥ ad tt-nẓer. Après, iqqar, ḥader, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ur ttruḥut ara, axaṭer mi la thedrem-as yiwen wass, neɣ tewtem-tt yiwen wass, azekka ad uɣaleɣ nekk ar din, ad yi-ternu ar iḍ-a. Awah, idda-yasen kan akken kan, idda-yasen kan akken kan. Umbeɛd, ini-asen, ma yella truḥ-d kra n wass, tenna-yawen-d ata yergaz-iw ikkat-iyi, nettat i yi-ikkaten. Ḥader ad tt-tamnem. Teskiddib, teskiddib, teskiddib. Alors, imawlan-is uɣalen kerhen-tt kter. Gma-s d weltma-s-nni uɣalen kerhen-tt kter. Après, tenna-k tmeṭṭut-nni, tenna-k tella weltma. Ṣṣeḥ, tameṭṭut-agi n Tizi Wezzu. Tenna-k tella weltma deg Tizi Wezzu, tenna-k teqqar-iyi-d, a wliti, yelli-m mačči akka i tettwaxdem. Tenna-k parce que ḥkuɣ-as. Atan yelli i s-texdem, atan yelli i s-texdem. Tenna-k ad s-ǧǧeɣ kan, ad s-ḥkuɣ kan, i yi-d-teqqar, xaṭi, yelli-m mačči akka i tettwaxdem. Yelli-m ur tesɛi ara cceṭer-agi. Yelli-m mačči d tameṭṭut i yettɛeddayen f lɛibad. Tenna-yas ur tettamen ara. Tenna-yas xaṭi, ilaq ad teẓreḍ amek i d-ittruḥ, ilaq ad teẓreḍ meskin, iqeṭṭu-yaɣ-d, ittawi-d ayen umi yezmer, ittɛawan-aɣ deg les bricoles deg uxxam, akk et tout. Xaṭi, d nettat i diri, d nettat i diri. Kan tenna-k yiwet tikkelt, tenna-k, y a pas longtemps. Tenna-k akka txedem-iyi-d, tceyyeɛ-iyi-d live i txedmeḍ keččini. Live-nni, tceyyeɛ-iyi-d live-nni. Am tlata lɛibad-nni i d-nniḍ akken, atma wigi. Wigini, tenna-k tceyyeɛ-iyi-d live-nni-inek, tenna-k terna-yi-d live-nni sur la violence conjugale. Tenna-k nezheɣ la vidéo-nni kan, la violence conjugale. Tenna-k ɣlin-iyi-d imeṭṭawen, ɣlin-d imeṭṭawen, ɣlin-d imeṭṭawen. Tenna-k parce que mmektaɣ-d yiwet tikkelt truḥ-d deg yiḍ. Truḥ-d yelli deg yiḍ, tesṭebṭeb-aɣ-d axxam, i baba-s yelli-yas-tt-id, tenna-yas d acu? Tenna-yas argaz-iw ikkat-iyi, argaz-iw ixdem-iyi akka, ha-tt-an tiṭ-iw, ha-t-an akka, ha-t-an akka. Tenna-k baba-s d acu i s-ixdem? Yenna-yas ffeɣ-iyi sagi, ffeɣ-iyi sagi, ruḥ ad truḥeḍ. Amek? Ad tekkateḍ argaz-im, ad truḥeḍ ad testeɛmireḍ, ad teqqareḍ i medden kemm i t-iwten. Teqqar-as a baba ur tettamnet ara, ur tettamnet ara, d netta i diri, d netta i diri. Tenna-yak baba-s iqerqer-itt deg yiḍ. Tenna-yas anda tgen? Tgen deg la cage d'escalier. Tenna-yak anwa i tt-yufan din? I tt-yufan d taǧaret-nni-nneɣ. Tenna-yak tewwi-tt meskint axxam-is, tensa dinna. Tenna-yak azekka-nni tuɣal ar uxxam-is. Tenna-yak mbeɛd argaz-nni-ines iruḥ-d azekka-nni, yenna-yas attan terwel deg uxxam, en fait, bac ad justifier le bleu-nni i s-ixdem akken i tmeṭṭut-is, yenna-yas tkumaṣi tekkat-iyi, tekkat-iyi, tenna-yas xedmeɣ kan akka kan, leḥqeɣ-tt seg wudem, ad tafeḍ ahi twala d tazegzawt. Tenna-yas a mmi d ṣṣeḥ, tenna-yas nwar tiṭ-is tazegzawt, yenna-yas semḥet-iyi, ad défendiɣ iman-iw. Tenna-yak baba-s-nni iqerqer-itt, voilà, truḥ. Tenna-yak umbeɛd, imi nezha la vidéo-nni kan, tenna-yak ruḥen-iyi-d imeṭṭawen, ruḥen-iyi-d, ruḥen-iyi-d, yenna-d yiwen wul iqqar-iyi-d, yelli-m mačči akken tella. Ahit d argaz-nni yekkaten yelli-m. Tenna-yak tasa-w, tenna-yak tasa toujours f dderya, tenna-yak ur tezmireḍ ara, ma tenna-d tasa ḥader, c'est qu'il y a quelque chose. Tenna-yak ɣriɣ-as i wergaz-iw. Nniɣ-as, ruḥ-d ar dagi, ruḥ-d ar dagi, ruḥ-d ar dagi. Nniɣ-ak yewweḍ kan yufa-yi-d imeṭṭawen. Nniɣ-ak ikumaṣi direct, ur ẓriɣ ma pa. D nettat, d nettat i m-d-yennan kra, d nettat i m-d-ixedmen lḥaǧa. Nniɣ-as xaṭi, mačči d nettat, mačči d nettat, taḥaya. Nniɣ-as ɛedda ad tenzeḍ la vidéo-agi. Nniɣ-as d acu? Nniɣ-as nniɣ-ak nezha la vidéo-agi ad twaliḍ. Nniɣ-ak inezh-itt, inezh-itt, nniɣ-ak ipreqar. I umbeɛd, d acu? I umbeɛd? Win i m-d-ihedṛen kan, win-as d ṣṣeḥ neɣ? Tenna-yas écoute, ay argaz. Tenna-yas ay argaz. Tenna-yas d ṣṣeḥ neɣ mačči d ṣṣeḥ, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna. Nekk tasa-w, tasa n tyemmat, tenna-d belli yelli ça va pas. Tenna-yas awi-yi ad ẓreɣ yelli. Tenna-yas même ur ɣ-d-teldi ara tawwurt, ur ɣ-tuqiɛ ara lmeɛna, awi-yi ad ẓreɣ. Wallah, awen-d-iniɣ ḥkuɣ-d lḥerq-nni, ccaben, ccaben, ccaben meskint, tu vois. Qqareɣ awi-yi, awi-yi, awi-yi ad ẓreɣ yelli, awi-yi ad ẓreɣ yelli. Tkumaṣi d imeṭṭawen, après argaz-nni qqareɣ-as tixer tura, ad kem-awiɣ, ad kem-awiɣ, ara imeṭṭawen tura, ara imeṭṭawen. Après tenniḍ xdem akkagi, tenniḍ nniɣ-as ḥbes, tenniḍ ɣer-as i mmi, ɣer-as i mmi ad iddu, oh, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Nniɣ ɣer-as i mmi, ɣer-as, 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 ad iddu, ahit ma yella d netta i diri, ahit ad aɣ-izzi, ahit ad aɣ-ixdem lḥaǧa. Nniɣ-as ma d agla nufa yelli-tneɣ, ahit nettat i yenṭerren, ahit, iqqar-as awi-tt-id xaṭi, tessneḍ yelli-m, teẓriḍ amek i tettwaxdem yelli-m, ad taweḍ ar dinna, ad tafeḍ yelli-m i t-ikkaten akk ya, ad tafeḍ yelli-m i s-ixedmen annect-nni, teṭṭaliḍ meskin à chaque fois ad iruḥ ar dagi, d acu i t-yuɣen, ṭṭaliḍ d acu i t-yuɣen. Tenna-yas ur yi-tuqiɛ ara, awi-yi, awi-yi, awi-yi. Tenna-yas awi-yi, neɣ ad ɣreɣ i uṭaksi, ad yi-yawi ar Madina. Ixdem akken i-s urgaz-ines, d'accord. Ixdem akken, iɣra-yas i mmi-s, ini-as ruḥ tout de suite, ruḥ tuḥwaǧ-ik. Ini-as d acu, d acu, ini-as ruḥ nɛak tuḥwaǧ-ik. Iwweḍ-d ar dinna, rkben deg ṭumubil, nnan-as voilà. Nnan-as d yemma-k, tebɣa ad truḥ ad tẓer yelli-s. Après ini-as gma-s, ini-as awi-tt-id, ṭixer ara leɛnaya Rebbi deg-s, terẓa-yi aqerru-nneɣ, déjà tma yella dagi, teggumma aɣ-telɛa, ula d nekk ur tt-nettelɛa ara. Tekker tmeṭṭut-nni, tenna-yas a mmi. Tenna-yas a mmi, deg leɛmer ṭelbeɣ-ak-d lḥaǧa, ad k-ṭelbeɣ lḥaǧa kan. Ddut yid-i, bɣiɣ ad ẓreɣ yelli. Bɣiɣ ad ẓreɣ yelli. Ruḥen dduklen, leḥqen axxam n urgaz-nni justement, xedmen akka sṭuṭuben-as, iṭṭal-d akka kan deg wayen-nni kan, iwala-ten-id. D acu i yexdem? Yuzzel rapide à la chambre, ixdem d acu i yexdem. Yuɣal-d ar tewwurt-nni, yeqqar-as menhu, menhu? Après teqqar-as tmeṭṭut-nni d nekkni, ldi-tt-id, d nekkni, d nekkni. Yeqqar-as xaṭi ur zmireɣ ara, ruḥet ad truḥem, ruḥet ad truḥem. Ayu, ata tekkat-iyi. Ad yesteɛmel ad yettɛeggiḍ, yeqqar tekkat-iyi, tekkat-iyi. Ayu, leɛnaya-nwen, ruḥet ad truḥem, ruḥet ad truḥem. Nniɣ-awen ur ttruḥut ara, nniɣ-awen ur ttruḥut ara. Ma tenɣa-yi ass-agi d la faute-nwen. Ah, tameṭṭut-nni tenna-yas non, ldi-tt i k-d-nniɣ, ldi-tt, bɣiɣ ad ẓreɣ yelli, ldi-tt, ldi-tt. Ah, teggumma, argaz-nni yeqqar-as aḥeqq Rebbi ma kkiɣ-tt sagi, teɣli ɣer lqaɛa tmeṭṭut-nni teqqar wellah ur tt-kkiɣ sagi, ḥaca ma ẓriɣ. Kan mmi-s-nni acu yexdem, iwexxer akka ar deffir, iwet, parce que yeǧhed mmi-s-nni. Ini-k iwet akka tawwurt-nni tikkelt yerẓa-tt, yufa winna yettɣerra deg lqaɛa yeqqar ayu, ayu. Yak, nṭal anda tella yelli-nni ulac. Ini-k nekkini xedmeɣ akk uzzleɣ direct ṭṭaleɣ anda tella yelli. Ini-k iqqar-iyi-d ur ttruḥet ara, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen ad yi-tneɣ, leɛnaya-nwen ad yi-tneɣ. Ini-k mmi ixdem akka yeṭṭef-it-id, ini-as calme-toi, calme-toi tura, tu te calmes. Ini-k tameṭṭut-nni, ini-k ruḥeɣ ar texxamt, ini-k teɣli, ini-k ɣliɣ, ini-k ɣliɣ, d argaz-iw yerfed. Amek i yufan tameṭṭut-nni? Yufan tameṭṭut-nni yeqqen-itt, yeqqen-itt ar umeḍreḥ, ixdem-as akka le scotch akkagini ɣef uqemmuc-is bac ur tettɛeggiḍ ara, allen-is d tizegzawin, acekkuḥ-is ma yeɣli-d, lqecc ur telsi ara. Tenna-yak tameṭṭut-nni, tenna-yak direct ɣliɣ, tenna-yak argaz-iw, tenna-yak ur yezmir ad iḥerrek, tenna-yak wala-tt akkenni ur yezmir ad iḥerrek. Tenna-yak dewreɣ ɣer ɣur-s, tenna-yak xedmeɣ akka, wwteɣ-t, tenna-yak wwteɣ-t direct, tenna-yak zegleɣ, tenna-yak ɣliɣ ɣer lqaɛa. Ini-ak mmi-nni, ini-ak ur yeẓri ara d acu i yeḍran. Ini-ak ixdem akkagini, ini-as d acu, d acu, d acu? Ini-as ruḥ ad teẓreḍ d acu i yexdem i weltma-k. Ruḥ ad teẓreḍ d acu i yexdem i weltma-k. Yeṭṭef-it-id deg rrjel, ini-ak urgaz-nni-inu, iɣleq, yeṭṭef-it-id deg rrjel, yeqqar-as wwet-it, nɣ-it, nɣ-it, nɣ-it. Ah, ẓdem. Ya Rebbi, astaɣfirullah. Semḥet-iyi. Donc, amek i yexdem uqcic-nni? Yeṭṭef-it akken lqaɛa, yeṭṭef-it lqaɛa, ixdem akka, yeqqar-as d acu, iruḥ yewwi-t akken, yesseḥnunef-it deg lqaɛa, armi d yelli-s, iẓra weltma-s akkenni. Oh, d acu i yexdem? Iwwet-it, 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 yeqqar-as baba-s, ḥbes, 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 ḥader ad tjerḥeḍ, ḥader ad tjerḥeḍ, ma yewweḍ la police ad s-inin nekkni t-iwten, ḥader, ḥader. D acu i yexdem? Ruḥen ɣran di la police, la police wwin argaz-nni, tameṭṭut-nni ɣran di les pompiers, ruḥen wwin-tt à l'hôpital. Tenna-k, ad k-yeɛfu Rebbi, tenna-k, d Rebbi sebḥanu i k-id-igren deg ubrid-nneɣ. Tenna-k, a lukan mačči d la vidéo-nni i d-tceyyeɛ kan weltma. Tenna-k, ilaq ass-agi, ass-agi ma temmut, lḥayat-iw jamais, jamais ad semḥeɣ i yiman-iw, d nekk i yenɣan yelli. D nekk i isemḥen deg yelli. Akken tebɣu tili yelli, c'est vrai ssneɣ-tt, mačči akken i tella. Tenna-k ma d baba-s, tenna-k imxel. Tenna-k imxel, acuɣer? Parce que netta i s-d-yufan argaz-nni. D netta i tt-ifursin ad truḥ ad taɣ argaz-nni. Yerna ttɛawanen argaz-nni, ttelḥaqen-as iṣurdiyen, ttaɣen-as-d lqecc, ssnusayen-t deg uxxam, ḥesben-t am mmi-tsen. Alors que netta ziɣen ikkat yelli-tsen armi qrib i tt-inɣa. Ẓriɣ arma tfehmem-iyi-d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli la manipulation tuɛer, la violence tuɛer. Surtout, lɛebd ma yella ur ken-ittelɛa ara du jour au lendemain, c'est pas pour rien. Ttqellibet ad teẓrem acuɣer ur ken-ittelɛa ara yiwen. Qellbet ma yella yenna-yawen-d yiwen f lḥaǧa, yenna-yawen-d, yenna-yi-d flan fell-ak neɣ kra, ad k-yini leɛnaya-k ur teqqar ara, ruḥet in-as mi ur qqar ara anwa i k-d-yennan. Ur qqaret ara anwa i wen-d-yennan. Init-as kan, voilà, voilà. Tameṭṭut-agi, nniɣ-as ad teḥku l'histoire-im, parce que l'histoire-im tɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ, terna tesɛa une très, très bonne moralité. Anida baba-s-nni yuɣal, nniɣ-awen-d, imxel, même imxel, parce que Au fait, d netta i d ssebba n yelli-s, ayen i tt-yuɣen tura. Donc d acu ara wen-d-iniɣ kan, ḥadret, ḥadret dderya-nwen, ḥadret imawlan-nwen. Tura ad d-uɣaleɣ ar les questions-nni i wen-d-nniɣ akken tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen-d belli c'est des questions pièges. Nniɣ-awen-d argaz, est-ce que d netta ara d-iddisidin ma d agella ad ṣṣubin tameṭṭut-nni neɣ mmi-s? Tagi qqaren c'est une question piège, mačči d argaz ara d-iddisidin ma d tameṭṭut ara yemmten neɣ d aqcic ara yemmten, d tameṭṭut-nni, puisque d nettat i yellan enceinte. D nettat ara d-iddisidin ma tsebbel iman-is f mmi-s, neɣ d mmi-s nettat ad tɛic. Aṭas i yi-d-innan, akka am yiwen qqaren-as Biki, yella anwa akken daɣen ur cfiɣ ara, la am-d-iniɣ l'histoire-nni dayen tdewwex-iyi, même la réponse-agi ad wen-tent-id-fkeɣ kan akka vite fait, je vais pas développer, tfehmem-iyi-d. Donc d tameṭṭut-nni ara yextiren, umbeɛd yella le soutien n wergaz-is akked imawlan-is. Nekkini, personnellement, lukan ay teḍru, ad s-iniɣ, je préfère ad perdiɣ lṭufan-nni, mi ttperdiɣ ara tameṭṭut-iw, parce que tameṭṭut-nni ad tesɛu dderya i wakka d asawen. Donc, zemren ad tesɛun wiyaḍ, ncallah. Mais, ur zmireḍ ad tsakrifyeḍ tameṭṭut f lǧal n lṭufan ur d-nlul ara ɛad. C'est vrai, d ṛṛuḥ, mais ur d-ilul ara ɛad. Juste ad wen-d-fkeɣ, juste entre parenthèses, tameṭṭut-nni ad tt-iqerḥ lḥal, c'est vrai. Mais mi iqerḥ-itt lḥal, ad d-yaweḍ lweqt anida ad tesɛu dderya nniḍen, wa ur tettay ara complètement, parce que toujours ad s-teqqar uqerruy-is, lukan yella ass-agi ar iḍ-a, acḥal deg leɛmer-is, ad tafeḍ wissen ma d aqcic neɣ, enfin, sinon ahat ad yers taserwalt-agi, ahat ad yers taynes-agi, ahat agi, ce qui veut dire, au fait, à chaque fois ad t-id-tettmektay. Mais ad tesɛu dderya nniḍen, ad tessaweḍ ad tettu. La deuxième question, nniɣ-awen-d, par exemple, rien, enfant, explique. Bon, nniɣ-awen, par exemple, aqcic ara d-ilalen, yemma-s ad temmet. Est-ce que s-tinim i uqcic-nni belli ataya yemma-k temmut imi d-tluleḍ? Llan kra nnan-d ilaq ad s-inin i uqcic-nni, llan kra nnan-d ur ilaq ara s-inin i uqcic-nni. Ad wen-d-iniɣ, i sin yid-wen tesɛam lḥeqq. Win i d-yennan ur s-neqqar ara d acu, ilaq ad tessurim belli ur iɛellem ara uqcic-nni. Acuɣer? Ma yeɛlem ass amenzu, ur tpriparim ara iman-nwen amek ara s-thedrem. S-tinim juste kan, asmi d yemma-k, ad tt-yerḥem Rebbi, asmi d-tluleḍ a mmi temmut. Ɣur-s ad idéveloppi aṭas les symptômes, aṭas les syndromes. Ad wen-ten-id-iniɣ yiwen yiwen, ma wen-d-qqareɣ ara aṭas, parce que aṭas i yellan. C'est pour ça i d-nehder f la culpabilité. Donc, argaz-nni ad iculpabilizi, tameṭṭut-nni ma tenɣa, enfin, ma tdisidi ad tesɛic nettat f mmi-s-nni, ad tculpabilizi, ma d aqcic-nni d-yuran ad iculpabilizi. Ça veut dire, i tlata, leḥwayeǧ am tagi ttculpabilizin merra. Donc, ma d aglust-nni mara i uqcic-nni, ur ilaq ara t-isel même s wiyaḍ. Tagi d yiwet. Yerna ma d agella iɛawed zzwaǧ wergaz-nni, ad yaf tameṭṭut yelhan, tameṭṭut-nni ad tḥader aqcic-agi-nni am akken d mmi-s. Donc, izmer lḥal ur d-iṭalab ara akk ad iẓer la yemma-s. Neɣ ma mi iṭaleb-d, ad s-yini baba anda la yemma-s, yemma-k temmut d lehlak i temmut. Ur s-d-iqqar ara, parce que ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer ur ilaq ara s-yini. Wid i d-innan, ilaq ad s-inin i uqcic-nni. D'accord, tesɛam lḥeqq, ilaq ad s-tinim i uqcic-nni, mais d acu? Ilaq ad tpriparim aqcic-agi-nni. Ad t-id-priparim. Voilà, akka i d-yenna akkenni Biki. Ini-ak, voilà, ini-ak, ilaq ad s-tesfehmeḍ belli yemma-k, asmi d-tluleḍ, tewweḍ leɛfu Rebbi temmut. Donc, voilà, f lǧal-ak, keččini tura, au lieu s-teqqareḍ yemma temmut fell-i, au contraire, ilaq ad tḥerceḍ, ilaq ad teɣreḍ, ilaq ad trebḥeḍ. Annect-agi ad txedmeḍ akka merra, ad txedmeḍ i yemma-k. D acu, llan warrac i yellan sensible, llan warrac i yellan ara sensible. Arrac i yellan ara sensible, zemreɣ ad k-iniɣ d'accord, ok, voilà. Mais arrac i yellan sensible, akken tebɣuḍ tiniḍ-asen, ad ten-iqerḥ lḥal. D acu ara développer? Ad développer, par exemple, ad perdin confiance deg iman-nsen. Parce que ad s-inin, nekkni i yenɣan yemma-tneɣ. Umbeɛd, le fait que yenɣa yemma-tsen, ad uɣalen fragile, ad ttḥadaren iman-nsen, wa ttḥadaren wiyaḍ. À chaque fois ara qerrben lɛebd, ad s-yini, comme yemma nɣiɣ-tt, donc wagi yezmer lḥal daɣen ad t-nɣeɣ, wihin yezmer lḥal daɣen ad t-nɣeɣ. Ad tanehhart ad tafeḍ yettagad, ad tafeḍ même le permis ur t-id-yesɛi ara, neɣ ma yesɛa-t-id ad yettkukru ad inehher. Ma d agla, par exemple, iteddu deg ubrid, ad yettagad, ad yettagad. En fait, ad t-ikcem lxuf tout le temps. Ad yesɛu daɣen la culpabilité, wagi i wen-d-nniɣ. Ufa ad t-ikcem lxuf, ad iɛic s lxuf, uqcic-agi ad iɛic s lxuf. Donc, ilaq ad tpriparim en quelque sorte, ad s-tinim, voilà, ad s-tinim, asmi d-tluleḍ, yemma-k temmut, tewweḍ leɛfu Rebbi. Lukan nezmer ad tt-nṣubi, ilaq nṣubi-tt, malheureusement xaṭi. Donc, ad s-thedrem, ad s-tinim, voilà, tura ilaq ad tesbineḍ iman-ik, ataya, yemma-k ur truḥ ara pour rien, tefka-yak-d ddunit i kečči, bac ad tɛiceḍ, bac ad tbineḍ. Sken-as-d i yemma-k belli ataya tḥemmleḍ-tt. Le seul moyen ad sken-as tḥemmleḍ-tt. Après, tella yiwet lḥaǧa daɣen, ad tt-teqqarem tout le temps, tout le temps i warraw-nwen. Deg wasmi yella d abibi, même d abibi, ur yessin ara, mais ilaq ad s-isel, ilaq ad s-isel. Ad s-iqqar, mon fils, je suis fier de toi. Steɛṛfeɣ s yes-k a mmi, steɛṛfeɣ. Même ixdem lḥaǧa, yerfed lḥaǧa, yerẓa-tt, ini-as a mmi, ini-as ur ilaq ara ad tt-terẓeḍ, mais c'est très bien, maɛlic, ulac fell-as. Acuɣer? Parce que ad d-ikker s la confiance, ad d-ikker s la confiance. Donc, azekka, ma yella tennam-as, yemma-k temmut asmi d-tluleḍ, donc tesɛa déjà la confiance. Il suffit qu'ad s-ternuḍ ciṭuḥ, temmut, mais a mmi, sken-as-d i yemma-k belli ur temmut ara pour rien. Tfehmem-iyi-d? Donc, un petit peu de ce genre-là. Et donc, la troisième et la quatrième question, nniɣ-awen-d, ma teɣli tmeṭṭut d mmi-s ar yeɣẓer, anwa ara tṣubi? Wagi yiwen ma irépond-iyi-d fell-as. Acuɣer? Parce que c'est difficile. C'est difficile bac ad imaginiḍ, ad teẓreḍ lɛibad ɣlin ar yeɣẓer, ur tezmireḍ ad ten-id-tṣubiḍ. Nekk ad wen-d-iniɣ, ur ilaq ara ad s-teqqarem deg uqerray-nwen, ataya, ma nniɣ-d une réponse, et la réponse elle est bête, neɣ quelque chose comme ça. Il n'y a pas de réponse bête. Il n'y a pas de question bête. Win yebɣan ad yefhem, même yenna-d lḥaǧa diri-tt, maɛlic, ad yaf yiwen ara s-tt-id-isfehmen. Mi yuɛer, ma d agla, tesɛam lḥaǧa ad tt-id-tinim, ur tt-id-teqqarem ara parce que tugadem. Ur ttagadet ara, init-d, yiwen ur ken-ittjuji. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nekkini, personnellement, ma yella ufiɣ tameṭṭut d mmi-s ɣerqen, ad tt-ṣubiɣ ayen umi zemreɣ. La première des choses, ad ẓreɣ ur ttarraɣ ara iman-iw nekk i deg le danger. Mačči ad ruḥeɣ ad ten-id-ṣubiɣ, après ad mmteɣ nekki. Parce que acḥal d yiwen meskin i d-iruḥen ad iṣubi yiwen, iṣubi-d lɛebd-nni, netta yemmut. Donc, ur tettarram ara iman-nwen deg umkan anida ad tenɣem iman-nwen akken ara tṣubim lɛebd nniḍen. Et donc, tura lextyar, d tameṭṭut ad nṣubi neɣ d mmi-s? Ad ṣubiɣ winna i iqerben, win i yi-iqerben, win i zemreɣ ad ṣubiɣ mebla ma sɛiɣ le danger i yiman-iw. Donc, c'est pas une question n tmeṭṭut neɣ n uqcic, c'est une question de sécurité. Amek ara tṣubiɣ yiwen ur yettmettat ara? Ur ttarraɣ ara iman-iw nekk i deg danger. Hata. Et donc, les questions i wen-d-fkiɣ merra, ce sont des questions pièges. Acuɣer? Parce que ilaq ad tɛicem lḥaǧa. Ur wen-d-fkiɣ un petit exemple akka mecṭuḥ. Par exemple, tameṭṭut i yesɛan un enfant autiste. Aṭas deg tmurt i yesɛan les enfants autistes, malheureusement. Mais d dderya, akka i wen-d-nniɣ akken ass amenzu, les enfants autistes sɛan des capacités intellectuelles kter lɛibad i yellan normal, kter win nekkini. Zemren ad mémorisin ismawen, 1000 n yismawen, zemren ad mémorisin iberdan, zemren ad xedmen si des calculs, zemren ad uɣalen d lɛafart deg, amek i s-qqaren, deg lgissa, zemren ad uɣalen d lɛafart deg leqraya. Qriɣ, xeddmeɣ deg le domaine-nni n l'handicap, ẓriɣ, ṭṭalaɛeɣ lɛibad, qqareɣ-asen wigi xaṭi. Donc, imi ara tilim, par exemple, ad tilim deg umkan n tmeṭṭut i yellan, i yesɛan arraw-is, mmi-s autiste. Ur tezmirem ara ad teẓrem d acu i tettɛic, ma ur tɛacem ara. C'est la même question i wen-d-nniɣ, par exemple, anwa ara tṣubim, ma d tameṭṭut-nni neɣ d aqcic-nni. Tant que vous n'êtes pas dans cette situation, parce qu'on pose à yiwen la question, nniɣ-as amek, yenna-d a wlidi, yenna-d ur k-ttrépondiɣ ara. Yenna-k yiwet s yiwet ur ttmajiniɣ ara même pas. Yenna-k la deuxième des choses, yenna-k ur k-ttrépondiɣ ara, parce que je ne suis pas deg lweqt-nni anda ara ṭṭaleɣ. Ini-k yezmer lḥal kra n wass ad ẓreɣ tameṭṭut d mmi-s, par exemple, ɣlin. Ini-k oui, ini-k dinna, je vais improviser. Ini-k même Rebbi yefk lkuraj, ad ten-id-ṣubiɣ, ad ten-id-ṭṭfeɣ akka, ad ten-id-ssaliɣ. Ini-k, mais j'ai pas envie d'imaginer. Ini-k parce que c'est une scène ur bɣiɣ ara ad imaginer. Donc, acuɣer? C'est normal. Même nekkini, yuɛer-iyi amek ad ṣubiɣ tameṭṭut neɣ ad ṣubiɣ aqcic. Ur zmireɣ ara. Tfehmem-iyi-d? Mais imi ara ken-id-yefk Rebbi face à une situation am tagi, il vaut mieux tpréparim iman-nwen déjà avant, ulamma tessawḍem face à lḥaǧa-nni, umbeɛd ad s-teqqareḍ, ah, lukan. C'est pour ça i wen-d-heddreɣ tura ɣef les enfants autistes-agi-nni, aṭas n lɛibad ara yeqqaren. Aṭas n lɛibad i yettsetḥin imi ara sɛun dderya autiste. Lbuda, win i yumnen s Rebbi, d Rebbi i d-yettaken lɛibad-agi yellan akka autiste neɣ lɛibad i yellan normal. Ad teṭṭalem la réalité. ad tafem llan kra les autistes, n warrac autistes, ay axir n warrac i yellan normal. Ad tafem, par exemple, les autistes, arrac les autistes, ad tafem ḥercen kter n warrac i yellan normal. Donc c'est pas parce que c'est un enfant autiste, dayen lḥayat-nwen tfuk. Ur tfuk ara lḥayat-nwen. Un enfant autiste est considéré comme un enfant normal. D acu? Tella yiwet lḥaǧa. Tagini, en quelque sorte, c'est de la provocation. Nekkini, nniɣ-awen, nekki, je suis beaucoup dans la recherche. D'ailleurs, les étudiants n le Canada ceyyɛen-iyi-d un petit message, ceyyɛen-iyi-d un petit message, mais ass-agi ur wen-t-id-xeddmeɣ ara wagi, ad sen-t-id-xedmeɣ spécialement i nutni. Hedren-iyi-d justement f l'histoire-agi, la culpabilité. Parce que mi d-nniɣ tikkelt iɛeddan, ula d nniɣ-awen-d belli la culpabilité ur tesɛi ara la solution. Mačči d la solution ur tesɛi ara. Tesɛa. Ruḥ tura nzat sur YouTube, merra les psychologues d acu i d-qqaren. Ad wen-d-inin, bac ad tekksem la culpabilité, ad k-inin, par exemple, bac ad tekksem la culpabilité, ilaq, amek i qqaren? Ilaq ad tilim, ad s-tiniḍ, oui, d acu i d lɛali i nekki, oui, ilaq ad tiliḍ fort, ilaq. Anwa ara d-yawin akk ad yili fort, akk nezmer akk ad lɛiban ad ilin fort. Tcukar wa yeɛni ur tt-xeddmen ara, ad tt-xedmen. Mais le problème, c'est que la culpabilité bac ad s-tekkseḍ. Ad wen-d-ḥkuɣ azekka. Azekka, ncallah, azekka tameddit, ad wen-d-xedmeɣ neɣ ṣṣbeḥ. Ur ẓriɣ ara ma ṣṣbeḥ neɣ tameddit. Yezmer lḥal ṣṣbeḥ ad wen-tt-id-xedmeɣ, neɣ ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Ad wen-d-fkeɣ tlata les cas. Yiwen le cas, c'est une amie. Baba-s yebɣa ad d-yesɛu aqcic, yesɛa-d aqcic amenzu handicapé, yuɣal ur yettraɛ ara yemma-s, soi-disant, yettraɛ ara tameṭṭut-is, soi-disant d nettat i t-id-yesɛan, mačči d netta. Donc ur yettraɛ ara yemma-s. Umbeɛd, s kra n wayen i d-ilulen après, lulent-d snat teqcicin. À chaque fois ara d-ilal teqcict, ad s-yini, ah, dana, ixdem akka. Donc, ce sont des enfants qui ne sont pas désirés. Ce qui veut dire, dderya-nni ara d-yettlalen akken baba-tsen ur ten-yeɛǧib ara. Lḥayat-nsen tkemmel, kkatent amek ara s-ɛeǧbent i baba-tsent. Baba-tsent, ayen bɣun xedment, ça va pas, parce que yebɣa d aqcic. Ur yettraɛ ara tameṭṭut-is parce que tefka-yas-d un handicapé. Ur yettraɛ ara yessi-s parce que yessi-s d tiqcicin mačči d arrac. Ebba, tiqcicin-nni ruḥent lḥayat-nsent msakit kan akka. Prochaine fois, tt-id-ḥkuɣ. Le deuxième cas, la culpabilité toujours, hein. Le deuxième cas, ad wen-d-ḥkuɣ l'histoire n yiwet tmeṭṭut. Tebanduni argaz-is, tebanduni arraw-is, akken ad tettɛawan medden, parce que asmi tella d tamecṭuḥt daɣen, imawlan-is ur tt-ḥudren ara. D nettat i d-isekren ayetma-s, ayetma-s-nni meqqrit, au lieu s-rren lxir, mazal wwin-d ṭṭbiɛa-nni, anida toujours tprofiti n weltma-tsen. A weltma gardi arraw-iw, a weltma yaɣ ccɣel-iyi, a weltma sɛiɣ tameɣra, yaɣ jiri-itt, a weltma akka, a weltma akka. Tufa-d iman-is tinna, tesɛa argaz, tesɛa dderya, mais d ayenni i txeddem i lɣaci, ulamma ayen i txeddem i uxxam-is. Lukan au moins ad ttxelliṣent, maɛlic, ur tt-ttxelliṣen ara. Le troisième cas, c'est un cas qui est vraiment simple à raconter, mais c'est très compliqué. Donc, au lieu ad wen-d-iniɣ tagi d acu-tt, ad wen-tt-ǧǧeɣ c'est une surprise la prochaine fois. Llan kra ceyyɛen-iyi-d message, nnan-d leɛnaya-k, leɛnaya-k, efk-aɣ-d l'histoire taɣaṭ-nni, acuɣer afellaḥ-nni toujours yettader-as taɣaṭ i wergaz-nni. Tout simplement parce que afellaḥ-nni meskin ur yesɛi ara, yesɛa ḥaca taɣaṭ-nni, taɣaṭ-nni izid ad teẓẓeg ayefki i warraw-is. Donc yezra-yas taɣaṭ i umeddakel-is, mais il ne peut plus faire de sacrifice i umeddakel-is. Dayen. Donc bac ad s-d-yini i uṭbib-nni, ad s-yini ataya ur zmireɣ ara ad k-xedmeɣ lxir akka d asawen, ur yesɛi ara les moyens. Donc yettader-as taɣaṭ-nni. Ça veut dire taɣaṭ-nni mačči d ayen i s-yenna xedmeɣ-ak lxir, zriɣ-ak taɣaṭ. Non, tout simplement yeqqar-as ḥaca taɣaṭ-nni sɛiɣ, zriɣ-tt. Il a mal fait imi s-tt-id-yettader, mais parce que ma iruḥ-d azekka ṭṭbib-nni axxam-is, ur izmir ara ad s-d-yefk quelque chose aksum parce que ur yesɛi ara. Donc yeqqar-as aqbel taɣaṭ-nni neɣ après taɣaṭ-nni, uqbel taɣaṭ-nni neɣ après taɣaṭ-nni. Ha-tt-a. Donc mačči d lxir i yexdem, yettader-it-id, mais parce que ur izmir ara ad yexdem lxir. Axaṭer ṭṭbib-nni ikemmel ixdem-as lxir, mais netta dayen ur izmir ara. Donc yettader-as taɣaṭ-nni. Ha-t-a a wladi, aql-in hedreɣ-awen-d, au fait, la culpabilité daɣen. Ur d-iniɣ juste le cas-nni, après ad ḥebseɣ. D yiwen ccix, ccix yettẓalla, d lḥaǧ, d lḥaǧ yettẓalla. Yesɛa une épicerie, yeznuzuy akka les gâteaux, coca, akk et tout. Taḥanut-is netta d lḥaǧ, iḥuǧǧ-d, donc ur ilaq ara ad izenz ccrab. Sauf que, imi ara yeznuzuy ccrab, Kecmen-d aṭas iṣurdiyen, parce que win ad iruḥen ad yaɣ ccrab, ad yaɣ lkacir, ad yaɣ lxebz, ad yaɣ les chips, ad yaɣ ssardin. Donc, xaṭer wid i ikessen ccrab, ttawin ad ččen. Ma d aglu, ad s-yini, awa, ḥuǧǧeɣ, ttẓallaɣ, ur znuzuyeɣ ara ccrab, yiwen ad d-ittruḥ ar tḥanut-is ad yaɣ. Et donc, ad s-yini, yiwen wass kan, ad s-yini, a Rebbi, semmeḥ-iyi, ḥad zzenzeɣ ccrab. Ad yerbeḥ. Arma yerbeḥ, yerfed-d iman-is, ini-as, ad ḥebseɣ tura, ad ḥebseɣ ccrab-agi-nni, Rebbi subḥanu yefka-yi-d. Ad iḥbes kan, mbeɛd ulac daɣen, kan akken kan. Donc, iḥuǧǧ-d, ur ilaq ara ad izzenz, mi ilaq ad izzenz, neɣ muc ad ifirmi taḥanut-is. Bon, s wannect-agi, nniɣ-awen-d azekka tameddit, ad wen-d-kemmleɣ ciṭuḥ f la culpabilité, ad wen-d-fkeɣ des cas concrets. Parce que lliɣ qqaren-as Laure Brune, ini-ak tu nous donnes de très très bons exemples, ini-ak je te remercie beaucoup. D'ailleurs, je remercie merra wid i yi-itabaɛen. Ini-ak ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ les cas concrets. Les cas concrets, tlata les cas i wen-d-nniɣ akkagini. Le troisième, on titre ma d ayennat. Umbeɛd daɣen, ad wen-d-hedreɣ la prochaine fois, azekka tameddit, ad wen-d-hedreɣ daɣen f la culpabilité, ad wen-d-fkeɣ la suite-is, u ad wen-d-fkeɣ daɣen amek i xedmeɣ bac ad ɛiwneɣ tameṭṭut-nni s wergaz-is d warraw-is, xaṭer tameṭṭut-nni, lḥemdullah Rebbi, ass-agi, attan teḥbes akk annect-agi-nni, tuɣal d wergaz-is, tuɣal d warraw-is, tettḥadar-iten. Ma yella d taqcict-nni i yenker akken baba-s, akk, et cetera, j'ai jamais réussi. C'est pour ça i wen-d-nniɣ la culpabilité tuɛer mliḥ mliḥ. Ad wen-tt-sfehmeɣ en détail. Sur ce, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen merra. À la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.